Mancaliak bitu bila ko juang den, dah tengah sampai. Kalau lah bila, apa tu? Ini ke bawah, oh, ya, ya. Dia panas. KTT. Awas, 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 awas. Indak, kawan. Ko foto ko ndak doso ko sagah foto ko. Lai. Serius, Bang? Tapi jadi lapeh sakuanyo. Eh, itu ambiak. Eh, jan sangkan. Dia dah okey kok, kok. Tu nyo baco samo batik ah. Iya, loading. Lamo. Oh, Tarzan, lapeh ya, Tarzan. Oh. Terus. Nah, ya, tiang, je. Kalau awak oto di Medan baru ni. Ini di bawah mah. Nah, ini di bawah. Adi, adi ni, adi. Nah. Dia lah latiah cari kan. Nak lari tu. Bintang 100. Awas, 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 awas. Ya. Eh, kuaso, Bos. Punyo tu, tu, boleh, ah. Boleh, ah. Dia sampai ke tujuan. Hei, hei, hei. Tu jauah lagi kena. Atur jo Pak Robi. Nampak tu jadi.